Puru Arabaa ke forumoo moolu bee, ali baadiŋma Ibrahima Sane le ka diyaamu. Bii ŋa wo so-called president adviser la diyaamoo kaŋ lamoyi le, meŋ mu Dou Sanno ti. A ko a be Hussein le kaŋ. A fo a ka Yusufa Caamoo too fo ko biriŋ waatoo meŋ na Baroo be loo la, wo taata moo le yaa. Wo ko Hussein te mansayaa la. Wo duŋ taata Hussein kuwo le duwaa jee. Bari m be meŋ fo la Dou Sanno ye, a maŋ tooɲaa fo. A be kuwo niŋ saata kaŋ ɲaama, a maŋ kooɲaa. Wo tumoo Yusufa Caamu ye wo taa meŋ ke jee, i taa taarikoo sayiŋ kaŋ na moo ye, a keta meŋ buloo kono, meŋ be a kala. Ka taa Baroo la kuwo le duwaa la jee. M be makaamoo meŋ ɲiniŋ kaŋ fo a si soto. Wo a tara Hussein wo le be kasoo la. Moo meŋ te hani loo la faŋ. I maŋ taa wo la kuu la jee, a la mansayaa kuu la jee. I taata Baroo la fo Baroo si tambi noo ka Jammeh borindi bankoo kaŋ. Wo le Yusufa Caamu sii jee. Bari a maŋ taa jee ko a taata Hussein la mansayaa duwaa. Wo waatoo Hussein Darboe tara kasoo la. Ite ka a fo ko wo tumoo i ko meŋ bi jee wo le be tomboŋ. Wo a tara Baroo tomboŋ, meŋ bi jee, wo a tara Baroo tombonta le, a banta. Baroo kuwo le Yusufa Caamu sii jee. So i be kumoo kunna yelema kaŋ ne de. Haa. Bari i ye a loŋ bii i maloo banta, i maloo dooyaata fo i ka Yusufa Caamu too fo. Ite ka Yusufa Caamu too fo, a ye katoo meŋ ke bii, ko niŋ wo faata i be wo le fo kaŋ. Fo Baroo ye Yusufa Caamu la wo katoo loŋ ne baŋ? Bari n na kumoo te jamfa la Dou la kuwo to. A be meŋ kumoo bee fo, a be kuma fuu. Haa. Ate de feŋ wo feŋ te a la moo kuwo to, meŋ ye a saatee, a maŋ a saatee kuŋ ke de. Haa. Bari ka a daa wo la Baroo dunta buŋ jamaa kono. Bankoo kaŋ majilisoo bee be niŋ bankoo kaŋ, nte a daa wo la niŋ ka a fo a ye la a ye futa i ma, i ye duwaa ke a ye. Haa. Bari Jaka Baa, Jaka Baa loŋ baŋ, Kunda Wuru Sinna Saroŋ bi jee. I la kalifoo ye a fo a ye le. A ko a ye i be tambi la le. Haa, i be tambi la le. Bari a ye kumoo meŋ laa wo kaŋ, i maŋ Baroo ɲininkaa wo sayiŋ ke, bii m be wo le kono. Haa. A tambita le bari a maŋ moolu la ɲiɲa, a ka taa wo to maafaŋ na dulaa jamaa, meŋ ye a loŋ a te baŋ na fo la. So m be meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, Baroo kuwo niŋ i be a fo la i hakkiloo, because i ka a saata le ɲaa, i buka a saata kuwa la, i ka a diyandi i la. Wo tumoo Yusufa Caamu maŋ taa ka taa Hussein la mansayaa duwaa la de. Usman Caamu, wo tumoo Hussein wo le te mu, m be a loŋ ne ko Hussein te loo noo la. Wo siinaata duniyaa bee ma le, Hussein te loo noo la. I bi taa wo la mansayaa duwaa ɲaa, meŋ te hani loo la faŋ. Niŋ i ye a moyi i be a fo la, i bi taa mooyaa duwaa ɲaa niŋ kaari bulata fii, number, i bi taa football laa la puru i la kaɲoo la. Mennu be fiiloo kono, niŋ tafoo be siti la, i ka a siti la, bari meŋ be fiiloo banta, i tafoo siti wo la, wo duŋ te koolu dundi noo. So, niŋ koolu tafoo le mu, meŋ be fiiloo kono, i kara a siti wo la. Haa. Bari meŋ be fiiloo banta, bulukosilaa, i si tafoo siti wo la puru gooloo ye duŋ? So, Dou Sanno, ite te kuu kalama. Yusufa Caamu taata Baroo kuwo la jee. Haa. Bari ite booɲaa le. Bari i maŋ a je ko ntelu te niŋ bankoo mara la. Bari kaŋo be m bulu niŋ bankoo kaŋ, ali la constitution fele ŋa a kali a te tambi noo la. Bari ŋa doomoyi la ko UDP nkoolu te soŋ na a ye tambi. N te soŋ na. Aduŋ moolu bankese tema wo le n te soŋ na. Kaatu ali ko ntelu ye a fo le meŋ be n kono. Haa? Biriŋ dipitee buŋ ye wo constitution foloo, a maŋ hani futa dipitee buŋ na. Atelu daa halabuliŋo niŋ ali la ministaalu niŋ ali la dipiteelu ko ali be a fayi la dosbiinoo le kono. Fo ali maŋ wo le fo? Wo tuma a maŋ hani futa dipiteelu la jiibeeroo ma fo, ali maŋ wo fo? So ntelu ye a fo le biriŋ ɲoŋ ko niŋ feŋ maata jee n te soŋ na. Ali ye taa wo le feŋ maa jee, ali ko ŋa soŋ, n te soŋ na. Bari bii, n te feŋ ti wo bankoo, bari niŋ barikoo be ali la, ali wo luwaa ke luwaa ti bankoo kaŋ, niŋ ali si a tambindi noo. Ali ye a miira kaŋ ne be ali la wo bankoo kaŋ, too be ali la ali be siiriŋ siraŋ kaŋ. Ali a ke, niŋ barikoo be Baroo la, semboo be a la, a ka semboo meŋ fo. Wo semboo be a la, meŋ tambita Jammeh la semboo la. A ye luwaa ɲiŋ pass. I maŋ a je bii ali boyita kumoolu soli la dulaa to ko, ŋa a moyi so-called fenke la, Attorney General la le, Minister of Justice la le, fenke Dawda Jallow. Ko meŋ ye a loŋ a ɲoŋ minister barikantaŋ maŋ naa bankoo, a ko ite le political party le kacandi, aniŋ civil society kafoolu melu daa be a kaŋ. Muŋ na i maŋ itolu fo, i ye jumaa wolu le kacandi? Political party jumaa? Because ŋa a loŋ ne niŋ i be a fo la, political party melu niŋ Barrow kafuta ɲoo kaŋ, i be wolu le too fo la. Baawo wolu hani ate niŋ i maŋ siya kuwo la, i be a fo la i niŋ itelu kacaata kuwo la. Baawo political party, wolu hani dipitee soto dipitee buŋ na le faŋ. So political party melu daa ɲanta bula la kacaa to, a maŋ ɲaŋ fo la UDP ko, a maŋ ɲaŋ fo la GDC ko. Haa. Niŋ saba ɲaŋ b'a la, doyinkoolu la party. Haa. Because wo party doolu bee be baroo le kuŋ. So wolu mennu maŋ dibitee soto, wolu be kaccaa noo la ɲaadii le, Kante wolu la dibitee buŋ kono? So bari ŋa a loŋ i be a fo la ko i niŋ political party meŋ, i be naa wolu le too funtindi la. Doctor Ceesay wolu loŋ, Ahmed Bah wolu, PPP la party wo, wo party koto i be wolu le ko i niŋ wolu le ka feŋ. Bii daa wolu doodoo maŋ bo kaccaa kalama. Saa alitelu niŋ party jumaalu le kaccaata? Civil society kafu jumaalu niŋ wolu le kaccaata, mennu daa ɲanta tara jee? Political party baa be bankoo kaŋ, wolu daa maŋ tara jee, ali ka a fo niŋ party wolu kaccaa. Tooɲaa ti, i niŋ party tafasi maŋ kaccaa. I funtita naŋ ne tontondiroo warata i kaŋ, i be i faŋ moora kaŋ i niŋ party wolu la. Bari m be i batundi party wolu too funtindi niŋ party wolu mennu kaccaata. Nte be meŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, duu saanoo be kuma fuuriŋ fo la. Baayi wo laŋ ko Ousainou, ŋa Ala tentu Ousainou la. Niŋ doolu maŋ feŋ faamu, wolu te baluu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa. I be soŋ na wo la i ye feŋ fo i ma. Haa. Moo barikariŋ ka wuloolu soto le mennu ka i wowoŋ. Haa. I bula i ye i wowoŋ. I be ke la meŋ ti, i be keloo niŋ bankoo kaŋ. M na kuma labaŋ duu saanoo. Muŋ na pura deemalaa. Pura deemalaa, niŋ a ye a faŋ taa président yaamaroo la. I ye a loŋ waatoo doo n ka a tooɲee ne fanaŋ. Pura deemalaa, wo ye président taa palais kono yaamari loo la. Muŋ na wo te a fo la a banta le silaŋ baŋ? Wo be lafi la boloo to le. Wo la niŋ i ko Barrow, hani i ko Barrow a maŋ a ke ko a niŋ boroo si naa. Moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ grade 2 la examoo faŋ, niŋ a taata jee faŋ a maŋ a pass. A ye kayita kiliŋ funti naa, a ye resultoo meŋ pass, biriŋ a dunta karamoo meŋ beteyaata. Moo barikantaŋ ko muŋ ka Ousainou kuwo le fo. Barrow kuwo le Yusupha Caam, Yusupha Caam baluuriŋo be Gambia. A ye meŋ bee kata Barrow ye, ŋa meŋ bee kata Barrow ye, puru a ye makaamoo soto, fo a ye n na ɲeeɲaa joo le. I ka ɲiŋ lombaliyaa le fo Barrow la kuwo to. Aniŋ atelu mennu be buloo kosi ka a bala. Ite ye Yusupha Caam loo katoo loŋ bankoo kaŋ, ka a kata le. Bii i be wo fo la. Because i lafita sembe Yusupha Caam toolu la ka Ousainou Kajafin. Bawo Yusupha Caam baluuriŋo be Gambia. M be n na kumoo kumfaa la meŋ na, ŋa a fo ali ye ntelu la kafoo. Tantaŋ tuluŋ maŋ kunoo meŋ tindi bantaba to, bulukosoo le be wo tinindi la jee. Bari dindiŋ tuluŋ ne be wo tindi la jee baŋ? Jammeh la maakaŋ maŋ teri dendiŋ noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Atelu be ntelu ye le ko pura, Ceesay faŋo ali maakaŋ be n ye le ko pura. Atelu be ntelu tindi noo ɲiŋ lando. Atelu te ntelu maakaŋ talaa noo ɲiŋ bankoo kaŋ. M be n na kumoo kumfaa la meŋ na, niŋ ali barikanta kumoo maŋ ɲiŋ bankoo samba noo, ali moolu la bankoo sayi. Ali ye a je moo sooboolu ye naa bankoo samba. I be a fo kaŋ meŋ na ko Barrow ye birijoo loo, wo ICC loo, feŋ ne kumfaata wo to. Basse loo birijoo meŋ i be a fo kaŋ, Ousainou le taata China ye wo birijoo naati Gambiyankoolu ye. Biriŋ Ousainou bota jee, ali ye birijoo, alifansuŋ birijoo soto tundu mintoo le kaŋ bankoo kaŋ? Biriŋ ntelu bota mansakundaa kono. Biriji kiliŋ fo. I be wo ICC loo meŋ fo kaŋ, Lamin Sanneh le wo bee dookuu ka a naati. Five star hotel o, ali barikantaŋ kumoo ne n fondi wo la. Moo sororo. Wo siloolu faŋ maŋ baŋ noo. Muŋ na i maŋ hakalaŋ siloo fo, ali ye bere wuloo juruma wo la, hani siniŋ wo le be kumboo kaŋ, wolu ko niŋ ali maŋ siloo dadaa, ali ye taa bere wuloo koyi la siloo kaŋ. Project jumaa loŋ, Barrow ye muŋ yiriwaa le naati, i be buloo kosi la meŋ na ɲiŋ bankoo? A ko a be jaamaŋo loo la, a ye feŋ ne loo siloo kaŋ. A ko a be free wifi naati la Brikama, a ye muŋ ne naati? A ko a be jaamaŋo loo la taariŋ, siloo be bankoo bee kaŋ, jaamaŋ 60, classroom 60 ate ko loo ko wo loo, classroom joli, n ko n hakkiloo bota. Baa ate la kumoo mootoo be sayiŋ kaŋ noo la. So m be meŋ fo la wo la, niŋ kuma te i daa soroŋ, Ousainou maŋ ke fulanti. Moo fuuriŋ.